Kua porowhiua atu e te Kōti Matua o Te Whanganui-ā-Tara te tohe a te Kaunihera ā-Rohe o Whanganui me te iwi Māori o taua rohe kia kaua te kaikōere rā, a Stuart Murray Wilson e noho ki tō rātou hapori. Anei rā a Raiha Johns. He tohe kua puea ake i Whanganui. Kua tukuna mā te Kōti Teitei i Te Whanganui-a-Tara hei whakatau. The community that the local needs to be concerned about is twofold. First, the, the safety of the New Zealand community. Secondly, the safety of the community to which he's being, to which he's being released. Hei tā te Kaunihera o Whanganui ka hore ngā ture ka pā ki a Wilson, e ū ana ki te pūnaha tuku taihara. Ēngari hei tā te rōia o Wilson, he taumaha rawa ngā herenga. My friend made the point about being in jail. Well, frankly, he's better in jail. He can at least talk to people in jail. He's in a unit with 40 other inmates. He can go and talk to them, play Scrabble, play cards. Under these conditions, he can't leave the house. Ahakoa tērā, ka hore tonu te hapori Māori o Whanganui i te pīrangi kia noho mai te kaikōere ki tō rātou rohe. Kāore te ara poutama e waia mai ki a mātou, otirā, kei a mātou te whenua ki te taha o te whare herehere. Nō reira, kāore mātou e whakaae, ā, ka puta hoki te riri mō tēnei mahi. Ēngari, e ai ki tētehi mātanga whakatika tāngata, kāhore he hua o te whakaiti i a Wilson. The public have to decide whether they want to hound and harass him and thereby increase the likelihood that he will reoffend or whether they want to play a part in his reintegration. Tā te kaiwhakawā a Ron Young kāore i taea e Ara Poutama te tātari i ngā whare katoa o Aotearoa. Ā, hei tāna he taumaha rawa ngā ture here kei runga i a Wilson. Ka tukuna pea a Wilson hai te Wenerei. Raiha Johns, Te Karere.